esijonga nje sahlala sancokola naye saphinde sathi hayi siyahamba wathi kumayidala uba siyahamba ke tatomntwana wathi umkhulu lapha endlini yabona ewajika amehlo la ezulu xa kuthiwa ke umbona umandi wokusulelana ndiyambona uba aba bantu ababini bayathandana apha kuthi bafuna usibonisa uba uthando olu yintoni uba uthande uthanda umntu omnye kuba ene-materials zakhe ezizithedayo so sahamba ke ngoku ngomgqibelo ndathi ndiyaphinda kusibali kuba ngecawe bendizawuvuka ndihamba ndathi kusibali ndiyahamba ngecawe ndawuvuka ndihamba ndizaphinde ndikubone usibali kunento akaye wandenzela yona apha ezintsukwini phambi koba esweleka wandifowunela kuthiwa utshutshisa uba makathengelwe i-airtime andifowunele wathi usibali njengoba uvula kweli kapa nje uzula unceda uzogqitha apha kwam ungahambi ungagqithanga apha kwam ndibuze mna sibali ndizula ikapa ndithi mna athi ukuthiwa ulapha ikapa ndithi wena uphi athi mna ndisehle kwapinisa wenzani kwapinisa hayi ndilele ulele wenza lona kuphuma kodwa ke mna lokhu ndizamxela useheshele yimi nomntu usekafa useheshele kuyo yathi ke mna okay hayi ke ndiyabona uba ujimakaa ngomgqibelo ndathi ndiyahamba ke ngoku ndibheke heshele ushiyeke kakuhle kodwa bendingaxolanga ngemgqibelo kwakukhona ifamily gathering esasizawuya kuyo kangangoba ndandifuna uhamba nomakumalo but ndathi kuba abantu bayathetha xa kunokwenzeka into ndidala xa ndingalo xa kunokwenzeka into umakumalo siphayana kuzawuthi ebengamkhathalelanga ufowunelwe esebumnandini ndaqonda ndiyaya kokuumalo but andonwabanga and ke ngoku umntu endulele kuye wandibona uba I'm not happy inside wabuza yintoni mtshana ndamchazela kodwa siye salala ndandisithi asoze kundiqhubela ixesha elide kodwa salala ekuseni ngabo-7 yandifowunela laa ntokazi iimpahla zam zibeke apha ndizawuhamba ngoku nathi ke kuthiwa usibala ka-respond to anything namhlanje so mahlisiye ndimbuza uba uzawuya xeshana athi ke yena ndizawuyapha emntwini ndithi no akunjalo masihambe ngoku siyobona uba kwenzeka ntoni nyani ndabuza intombi yam sahamba sayo xa sifika sifikele iminyango sekusithiwa akasekho sibani usishiye nje ngolo hlobo nangoxolo kwakhe ndiza kukhumbula bethuna ngandazi kwiintloko zegusha ndizazifumana ebendibhekele intloko yegusha ndiyitye ndandingadlalana emasimini ndisithi ndandinikiwe nguye ngosesikweni ndiyayitya intloko yegusha ndiyitye isonto nangoxolo. Amen.